So, heute machen wir weiter mit unserem Thema. Donc aujourd'hui, nous continuons avec notre thème. Und zwar im 2. Buch Könige, Kapitel 20, Et dans le livre de 2 Rois, à partir du verset 20, Vers 1 bis 6. à partir du verset 1 au verset 6. In jenen Tagen wurde Hiskia todkrank. Da kam der Prophet Jesaja, der Sohn der Amos, zu ihm und sprach zu ihm: So spricht der Herr, bestelle dein Haus, denn du sollst sterben und nicht am Leben bleiben. Da wandte er sein Angesicht gegen die Wand und betete zum Herrn und sprach: Ach Herr, gedenke doch daran, dass ich in Wahrheit und mit ganzem Herzen von dir gewandelt bin und getan habe, was gut ist in deinen Augen. Und Hiskia weinte sehr. Vers 4. Als aber Jesaja noch nicht aus dem mittleren Hof hinausgegangen war, da geschah es, dass das Wort des Herrn folgendermaßen an ihn erging: Kehre um und sage zu Hiskia, dem Fürsten meines Volkes, so spricht der Herr, der Gott deines Vaters David: Ich habe dein Gebet erhört und deine Tränen angesehen. Siehe, ich will dich heilen. Am 3. Tag wirst du in das Haus des Herrn hinaufgehen, und ich will zu deinen Lebenstagen noch 15 Jahre hinzufügen. Auf Französisch bitte. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe, fils d'Amoz, vint auprès de lui et lui dit: Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel: Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Ésaïe, qui était sorti, n'était pas encore dans la cour du milieu lorsque la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces termes: Retourne et dis à Ézéchias, chef de mon peuple: Ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David, ton père. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes. Voici, je te guéris. Le 3e jour, tu monteras à la maison de l'Éternel. J'ajouterai à tes jours 15 années. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Heute habe ich ein sehr, sehr, sehr spannendes Thema mit euch zu teilen. Halleluja. Aujourd'hui, j'ai un thème très très intéressant à partager avec Wenn vous. man von Thema Gebet spricht, das ist eine Saison, wo jeder viel beten muss. Das ist so. Lorsqu'on parle de prière, c'est une saison où l'homme doit beaucoup prier. Wir besprechen die Themen hier nicht, weil wir das machen wollen, sondern das sind so Offenbarungen, die Gott uns gibt, und wir besprechen diese Themen. Nous ne parlons pas de ce thème parce que c'est ce que nous voulons faire, mais c'est une révélation que nous avons reçue de Dieu. Da wir von Gebet reden, Et comme nous parlons là de prière, das heißt, dass in dieser Saison du musst viel beten, um Dinge zu erreichen durch dein Gebet. ça veut dire que dans cette saison, tu dois beaucoup prier pour atteindre des choses. Und wir haben letzten Sonntag schon gesehen, was Gebet ist, die Arten von Gebet, und auch gesehen, wie Jesus Christus selber gebetet hatte. Et le dimanche dernier, nous avons vu encore les différents types de prières et comment est-ce que Jésus lui-même a prié. In der Bibel gibt auch Männer, die Männer von Gebet waren. Et dans la Bible, il y a des hommes qui ont été des hommes de prière. Und ihre Gebete können uns auch zeigen, wie man bestimmte Gebete machen kann. Et leurs prières sont des exemples pour nous montrer comment est-ce qu'il faut avoir des prières concrètes. Deshalb in diesem großen Thema hier, lehre mich beten, C'est pour ça, dans ce grand thème, Seigneur, apprends-moi à prier. will ich ein Unterthema heute besprechen. Je vais parler encore d'un sous-thème. Und zwar das Gebet von Hiskia. Et ça, c'est la prière d'Ézéchias. Halleluja. Kann Amen. jemand sagen, das Gebet von Hiskia? Quelqu'un peut dire la prière d'Ézéchias. Wenn man das Leben von Hiskia beobachtet und auch sieht, genau in diesem Kapitel 2, wie er gebetet hat, Lorsqu'on voit encore la vie d'Ézéchias, principalement dans le chapitre 20, comment est-ce qu'Ézéchias a prié. da können wir viel lernen zum Thema Gebet. Ici, maintenant, nous pouvons beaucoup apprendre comment est-ce qu'on prie. In diesem Kapitel 20, Vers 1 hier wird jemand präsentiert, der todkrank ist. Et dans ce chapitre-là, on présente Ézéchias comme quelqu'un qui est mort, qui est malade à la mort. Dieser Kapitel fängt an mit einer schweren Krankheit bei Hiskia. Et ce chapitre commence avec une maladie très grave avec Ézéchias. war in einer Situation, wo Hilfe gesucht hatte. Et il était dans une situation où il avait besoin d'aide. War in einer Situation, wo alles Mögliche versucht hatte, gesund zu werden. Et il était dans une situation où il avait tout essayé pour être en bonne santé. Aber weder die Therapien
noch sein Reichtum konnte ihm helfen. Même encore cette thérapie ne pouvait pas le sauver. Halleluja. Amen. Er war schwer krank. Il était gravement malade. Er war todkrank. Il était malade à la mort. Das heißt, der Tod war an seiner Tür. C'est-à-dire que la mort était au seuil de sa porte. Und das Einzige, was er erwartet hatte, war einmal, dass Gott angreift in seiner Situation. Et ce qu'il attendait encore, c'est que le Seigneur puisse encore vraiment le sauver, sortir encore de sa situation. Er hat erwartet, dass Gott selber kommt und ihm hilft in dieser Situation. Il attendait à ce que Dieu lui-même vienne encore l'aider dans cette situation. Aber schaut mal, was hier passiert. Mais regardez ici ce qui s'est passé. Anstatt zu kommen, um ihm zu helfen, Au lieu de venir encore pour l'aider, Gott sandte seinen Propheten Jesaja Dieu envoya son prophète Ésaïe mit einer klaren Botschaft. avec un message très clair. Du, Hiskia, Toi, Ézéchiel, du sollst dein Haus vorbereiten, tu dois préparer ta du maison, sollst dich tu organisieren, dois t'organiser weil du willst parce sterben. que tu vas mourir. Das ist meine Prophetie für dich. Et c'est cette prophétie pour vous. Ich bin nicht gekommen mit einer Prophetie des Lebens für Je dich. suis pas venu avec une prophétie de vie pour Ich toi. bin nicht gekommen mit einer Prophetie des Segen Je für suis pas dich, venu avec une prophétie de bénédiction pour toi. sondern der Herr sagt, du willst Mais sterben. le Seigneur dit que tu vas mourir. Bereite dich vor. Prépare-toi Such einen Nachfolger. et cherche maintenant un successeur. Halleluja. Amen. Und wir wissen, was für ein Prophet Jesaja war in der Bibel. Et nous savons quel type de prophète était Ésaïe dans la Bible. Jesaja war einer der größten Propheten in der Bibel. Et Ésaïe était l'un des grands prophètes dans la Bible. Das Wort aus dem Mund von Jesaja war kein Spiel. Et la parole qui sortait de la bouche d'Ésaïe n'était pas du jeu. Alle Prophetien, die aus seinem Mund herausgekommen sind, wurden erfüllt. Et toutes les paroles qui sortaient de sa bouche vraiment s'accomplissaient. Jesaja war der einzige Prophet, der mit Genauigkeit die Geburt und den Tod von Jesus Christus prophezeit hatte. Et Ésaïe était le seul prophète qui a prophétisé avec exactitude vraiment la naissance et la mort de Jésus-Christ. Halleluja! Amen. Er hat 800 Jahre davor alles gesehen und prophezeit, was kommt. Et il a prophétisé 800 ans plus tôt avant que cela n'arrive. Wenn wir Jesaja Kapitel 53 lesen, er hat alles beschrieben, was Jesus Christus am Kreuz erleben musste für uns. Lorsque nous lisons Ésaïe 53, on a vu comment est-ce qu'Ésaïe a décrit un peu le processus enfin de Jésus. Das heißt, wenn so ein Prophet zu dir kommt Donc ça veut dire que lorsqu'un prophète comme ça arrive, und er sagt zu dir, Gott hat zu mir gesagt, et il m'a dit que Dieu, il te dit, du il m'a dit, Hiskia, du sollst nicht mehr am Leben que toi, bleiben. Ézéchias, vraiment tu vas pas vivre. Schreib dein Testament. Écris ton testament, Du willst sterben. tu vas mourir. Wir sehen hier, dass die Situation von Hiskia eine schwierige Situation war. Et vraiment nous voyons que la situation d'Ézéchias c'était vraiment une situation difficile. Das war eine endgültige Situation. C'était une situation vraiment qui n'était plus valable. Das war eine ausweglose Situation. Une situation sans issue, Ohne Lösung. sans Ohne Alternative. alternative. Halleluja. Amen. Hiskia musste sich Donc vorbereiten. Ézéchias devait se préparer. Halleluja. Amen. Stell dir vor, Pouvez-vous vous imaginer, du bist schwer krank. tu es gravement malade. Und dann kommt ein gut angesehener Mann Gottes Et là maintenant vient un grand homme de Dieu in deiner Stadt. dans ta vie. Und er sagt zu dir, Gott hast du mir gesagt, Et te dit maintenant Dieu m'a dit, liebe Glaubensschwester, cher frère, cher fäng frère, an dein Testament zu schreiben, commence à écrire ton testament, du wirst nicht leben. tu vas pas vivre. Wie würdest du reagieren? Comment vas-tu réagir? Wie würdest du in solchen Situationen reagieren? Comment réagirais-tu dans une telle situation? Oder Gott selber kommt zu dir im Traum Ou bien Dieu vient en personne vers toi und er sagt, man kann nichts mehr für dich tun. et il te dit qu'on ne peut rien faire pour toi. Was der Arzt gesagt hat, ist richtig, das ist vorbei für dich. Man kann nichts mehr machen. Ce que le médecin a dit, c'est vrai, on ne peut rien faire. Wie würdest du reagieren? Comment réagirais-tu? Obwohl deine Situation endgültig schien, Même si, bien que ta situation soit irrésolvable, Hiskia wird ein Gebet aussprechen. Ézéchias a fait une prière. Er wird ein Gebet aussprechen, Ézéchias a fait une prière dass die Prophetie von Jesaja enden wird. afin que la prophétie d'Ésaïe soit Qui va changer la prophétie. afin que la prophétie d'Ésaïe se change. Er wird ein Gebet aussprechen, Donc il va faire maintenant une prière dass Gott Entscheidung enden wird. qui va changer la décision de Dieu. Halleluja. Amen. Er hat nicht aufgegeben. Et il n'a pas abandonné. Es gibt Gebete, Il a des prières. wenn Gott solche Gebete hört, dann muss er seine Entscheidung wieder treffen. Lorsque Dieu entend de telles prières comme ça, il doit vraiment changer sa Wenn décision. Gott solche Gebete hört, Quand Dieu entend de telles prières, dann muss er
sich anders überlegen Et là maintenant, il est obligé de faire afin de réfléchir à und neue Entscheidungen et treffen. maintenant prendre une nouvelle décision. Und das ist genauso, was Hiskia gemacht hat. C'est exactement ce qu'Ézéchias a fait. Halleluja. Amen. Hat ein Gebet ausgesprochen Donc il a fait une prière und dieses Gebet hat etwas in dein Leben verändert. et cette prière a changé quelque chose dans sa Wenn vie. wir hier sehen seine Reaktion, Ici nous voyons sa réaction. der erste Punkt, was Hiskia gemacht hat, Le premier point que Ézéchias a fait, hat nicht an die Prophetie von Jesaja gezweifelt. donc il n'a pas douté la prophétie d'Ésaïe. Hat die Prophetie ernst genommen. Donc il a pris la prophétie au sérieux. Wusste, dass alles, was von dem Mund von Jesaja kommt, wahrhaftig ist. Il savait que ce qui sortait de la bouche d'Ésaïe était vraiment vivant. Hat das ernst genommen. Donc il a pris ça au Aber sérieux. was hat getan in seiner Mais Reaktion? qu'est-ce qu'il a fait sa réaction? Hat sie gegen die Wand Il gedreht. s'est tourné vers le mur. Wandte sich gegen die Wand. Donc il s'est tourné vers le mur. Was heißt das ganz genau, sich gegen die Wand zu drehen? Et qu'est-ce que cela signifie se tourner vers le mur? Warum hat Hiskia nicht so frei gebetet? Pourquoi n'a pas-il prié librement? Warum hat sich gegen die Wand gedreht? Pourquoi s'est-il tourné vers le mur? Die Wand repräsentiert eine Barriere. Donc le mur représente ici une barrière. Wenn vor dir eine Wand steht, kannst du nicht mehr vorangehen. Lorsqu'il y a un mur devant toi, tu ne peux pas avancer. Also die Wand repräsentiert die Blockaden. Donc le mur représente ici le blocage. Die Wand ist ein Hindernis. Donc le mur ici représente ici le blocage. Die Wand kann auch die Krankheit von Hiskia repräsentieren. Donc le mur aussi peut représenter aussi la maladie d'Ézéchias. Wir sehen hier Hiskia in seiner Reaktion. Donc on voit ici Ézéchias dans sa réaction. Anstatt wegzulaufen, Au lieu de s'en aller, au lieu de s'en aller, ist einfach vor dem Problem geblieben. il est resté devant le problème. Hiskia ist vor dem Problem geblieben. Ézéchias est resté devant le problème. Ist vor der Wand geblieben. Donc il est resté devant le mur. Ist da geblieben, Il est resté là, aber nicht weggelaufen. mais il n'est pas allé. Il n'a pas fui. Halleluja. Amen. Das ist der erste Punkt, was wir hier C'est le sehen. premier point que nous voyons. Viele Christen geben auf und laufen weg, wenn eine Situation kommt. Beaucoup de chrétiens s'en vont lorsqu'il y a une situation. Aber Hiskia ist geblieben. Mais Ézéchias est resté. Hat sich gegen die Wand gedreht. Donc il s'est tourné contre le mur. Hat sich gegen die Wand gedreht. Il s'est tourné contre le mur. Hat sich nicht einschüchtern gelassen. Donc il ne s'est pas laissé attrister, intimider. Halleluja. Amen. Der zweite Punkt, Le deuxième point, die Wand repräsentiert die Intimität mit Gott. et le deuxième point, le mur ici représente l'intimité avec Dieu. In Jerusalem, es gibt dort eine berühmte Mauer. Donc à Jérusalem, il y a un mur qu'on connaît tous. Die Klagemauer, Halleluja. Ça c'est le mur de lamentation. Und viele Menschen gehen dorthin jedes Jahr und sie beten dort. Et beaucoup d'hommes vont là-bas pour prier. Und wenn sie beten, sie sind direkt gegen die Wand und sie beten. Sie machen so. Et lorsqu'ils sont en train de prier, ils sont direct contre le mur, en train de prier comme ça. Haben Sie schon mal das gesehen? Vous avez déjà vu ça? Sie beten gegen die Wand. Ils prient contre le mur. Was suchen sie da an diesem Ort? Mais qu'est-ce qu'ils cherchent là-bas dans Sie suchen eine Intimität mit Gott, Ils cherchent une intimité avec damit Dieu ihre Gebete erhört werden. afin que la prière soit exaucée. Und dieser Ort gilt als eine der heiligsten Stellen in Jerusalem. Et ce mur s'applique en tant que le mur le plus saint à Jérusalem. Halleluja. Amen. Es sind alle, die dorthin gehen. Et c'est pour cela que tous ceux qui vont là-bas, Es gibt klare Regeln. il y a des règles qui sont Du claires. kannst nicht alles anziehen, dann dort gehen, dann beten. Tu ne peux pas Nein. porter n'importe quoi et aller là-bas pour prier. Alles, was man sieht, soll die Knie bedecken und die Schulter bedecken. Et tout ce qui se passe, c'est Tout ce qu'on porte. tout ce qu'on porte doit couvrir vraiment les genoux et aussi les épaules. Halleluja. Amen. Du kannst nicht mit freien Knien dorthin gehen oder freien Schultern dorthin gehen. Ob Mann oder Frau, du wirst nicht dort gehen. Sie werden nicht stoppen. Nein, du darfst nicht hier rein. Et en tant qu'homme et en tant que femme, tu n'as pas le droit de t'habiller avec les parties dehors. Und Menschen nehmen Gebetanliegen Et les hommes aussi prennent und sie führen das rein in den Rissen dieser Mauer. Sie führen ihre Gebetanliegen rein. et ils introduisent encore les sujets de prière dans les fissures des murs. Also wir sehen hier, dass die Wand oder die Mauer Symbol der Intimität mit Et Gott on voit ist. ici que le mur, c'est le symbole de l'intimité avec le Seigneur. Hiskia wusste
seine Diagnose. Et Ézéchias était conscient de son diagnostic. Hat die Prophetie gehört. Donc il a entendu la prophétie. Was hat gemacht? Qu'est-ce qu'il a fait? Ist in die Intimität Gottes Il est hineingegangen. allé dans l'intimité avec le Seigneur. Ist nicht mit seiner Situation da Il geblieben, n'est pas resté là comme ça avec la sondern situation. hat Gottes Intimität gesucht. Et il a cherché l'intimité de Die Dieu. Frage ist, wie reagierst du, wenn du eine schlechte Nachricht bekommst? Donc la question est, comment réagis-tu lorsque tu reçois une mauvaise nouvelle? Wie reagierst du, wenn man dich etwas Schlechtes ankündigt? Comment tu réagis lorsque l'homme t'annonce quelque chose de Viele mauvais? Christen bleiben und weinen die ganze Zeit. Alléluia. Viele Christen bleiben da und weinen die ganze Et Zeit. beaucoup de chrétiens restent là et pleurent pendant tout le temps. Hiskia hat zwar geweint, Et c'est vrai, Ézéchias a pleuré, aber ist in die Intimität mais il est hineingegangen. allé dans l'intimité de Dieu. Du kannst zwar weinen, Tu peux certes pleurer, aber geht in die Intimität mais Gottes. va quand même dans l'intimité de Dieu. In Matthäus Kapitel 6, Vers 6 steht geschrieben, Et dans Matthieu chapitre 6, wenn wir beten, lorsque nous prions, dann sollen wir in unsere Kämmerlein hineingehen. nous ne devons pas, Wir sollen in unsere Kämmerlein gehen, nous devons rentrer en fait dans notre chambre, chambre dans le lieu secret, Alléluia, und die Tür schließen. et fermer la porte. Und unser Vater, der im Verborgenen ist, Et notre Père qui est dans le secret, zu ihm sollen wir reden. nous devons lui parler. Und sieht alles. Et il voit tout. Das ist vor jeder C'est Situation, pour ça que devant toute situation, versuchst du immer in die Intimität tu dois hineinzugehen. toujours chercher l'intimité de Dieu. Such die Intimität Gottes. Cherche l'intimité de Und das Dieu. ist was Hiskia hier C'est gesucht ce hat. que Ézéchias a fait. Hat sich gegen die Wand gedreht. Et il s'est tourné vers le mur. Und als sich gewandt hat gegen die Wand, Et lorsqu'il s'est tourné contre le mur, das Zweite, was getan hat, et la deuxième chose qu'il a faite, Hiskia hat seine Situation angepackt. et je tiens à pris sa situation. Amen. Amen. Halleluja. Amen. In dieser Intimität, Et dans l'intimité, ist nicht weggelaufen, il n'est pas. sondern hat das Problem direkt geschaut Et il a regardé le problème und directement. das Problem angepackt. Et il a pris ça en main. Ich kümmere mich jetzt drum. Et je m'occupe de cela. Ich weiß, niemand kann mir helfen. Je ne peux. Niemand kann mir Je helfen. sais que personne ne peut m'aider. Meine Situation kann man nichts mehr ändern. Et ma situation, personne ne peut la Aber changer. ich kann das anpacken. Mais je peux la prendre moi-même Ich en main. kann das Je anpacken. peux la prendre en main. Ich weiß nicht, was der Arzt zu dir gesagt Je hat. ne sais pas ce que le médecin t'a dit. Ich weiß nicht, was du geträumt hast. Je ne sais pas ce à quoi tu as rêvé. Ich weiß nicht, was deine Familie zu dir Je gesprochen ne sais hat. pas ce que ta famille t'a dit. Aber das bringt nichts aufzugeben. Mais ça ne sert à rien Du d'abandonner. musst aufstehen und die Situation anpacken. Mais tu dois te lever et prendre la situation. Du en sollst main. aufstehen und die Situation in der Hand Tu nehmen. dois te lever et prendre la situation dans ta main. Und durch das Gebet und durch Glauben hat Hiskia die Situation angepackt. Et au travers la prière et la foi, Ézéchias a pris la situation en main. Hat geglaubt, dass Gott etwas in seiner Situation ändern konnte. Et il a cru que il a cru à ce que le Seigneur puisse mettre fin à sa situation. Hat nicht auf seinen Glauben verzichtet, Et il s'est pas détourné encore, il n'a pas renoncé à sa sondern foi. hat geglaubt, dass Gott etwas noch ändern konnte. Et il a cru fortement que le Seigneur pouvait mettre fin à sa Auch situation. von Jesaja gesprochen hatte. Même bien que Ésaïe ait parlé, Obwohl seine Krankheit unheilbar war. bien que sa maladie soit vraiment incurable, Aber hat immer noch an den Gott der letzten Minute geglaubt. mais il a cru au Dieu de la dernière minute. Hat immer an den Gott der letzten Sekunden geglaubt. Mais il a cru au Dieu de la dernière seconde. Halleluja. Amen. Und mit diesem Glauben, Et avec cette foi, das dritte, was getan hat, ce qui et ce qui est arrivé troisièmement, hat Gottes Herz getroffen. et il a touché le cœur de Dieu. Hat das richtige Gebet ausgesprochen. Et il a dit la prière exacte. Und hat Gott genau da getroffen, wo treffen konnte. Et là, il a touché Dieu exactement là où il fallait. Hat Gott da berührt, wo berühren sollte. Et il a touché Dieu là où il fallait toucher Dieu. Es bringt nichts, viele Worte im Gebet auszusprechen. Et ça ne sert à rien de prononcer beaucoup de paroles dans la prière. Es bringt nichts, 2 Stunden, 3 Stunden, 4 Stunden im Gebet zu verbringen, Ça ne sert à rien de passer 2 ou 3 heures dans la prière. wenn deine Gebete Gottes Herz nicht berühren können. Lorsque ta prière ne touche pas le cœur de Dieu. Wenn deine Worte Gottes Herz nicht berühren. Lorsque tes paroles ne touchent pas le cœur de Dieu. Jesaja hat genau da getroffen. Et Ézéchias a touché là où il fallait. Halleluja. Amen. Und in 1. Korinther Kapitel 9, Vers 26, Et dans le livre de 1 Corinthiens chapitre 9, Vers 26, le verset 26, der Apostel Paulus sagt etwas Wichtiges.
l'apôtre Paul nous dit quelque chose d'important. Er sagt, ich laufe nicht das Ungewisse. Il dit, je ne cours pas dans l'inconnu. Halleluja. Ich boxe nicht die Luft. Il dit, je ne frappe pas dans Ich les airs. boxe nicht in die Luft. Je ne frappe pas dans les airs. Halleluja. Amen. Der Apostel Paulus konnte seine Kräfte da einsetzen, wo man diese Kraft brauchte. Et là, vraiment, l'apôtre Paul pouvait placer Er konnte seine Kräfte investieren, là, maintenant, il pouvait maintenant investir sa force wo man diese Kraft brauchte. où l'on a dit on avait besoin. Er hat nicht so umsonst gekämpft, in die Luft geboxt. Il ne s'est pas battu comme ça en vain. Es geht hier um die Effektivität deiner Gebete. Donc, il s'agit là maintenant de l'efficacité de ta prière. Deine Gebete müssen effektiv sein. Donc, tes prières doivent être efficaces. Sonst wirst du jahrelang beten, dann nichts sehen. Sinon, tu vas prier pendant des années. Du wirst in die Luft boxen und dann nichts Tu zurücksehen. vas frapper dans les airs et tu vas Und rien. Hiskia hat nicht in die Luft geboxt, Et Ézéchias n'a pas frappé dans sondern les airs. er hat Gottes Herz berührt. Mais il a touché le cœur de Dieu. Wenn wir zurücklesen hier in Vers 3 von zweites Buch Könige 20, Lorsque nous sommes ici dans le verset 3, 2. Könige Kapitel 20, Vers 3, le verset 3, er sagt, ach Herr, il dit, ô Éternel, gedenke doch daran. souviens-toi, Halleluja. Amen. Gedenke doch daran. il dit, souviens-toi. Kann jemand das noch wiederholen? Ach Herr, gedenke doch daran. Quelqu'un peut répéter, ah Seigneur, souviens-toi. Das war's. Et c'est tout. Das war sein Gebet. Et c'était sa prière. Ach Herr, Ô Seigneur, gedenke doch daran. souviens-toi. Was verbirgt sich hinter diesem Satz? Et qu'est-ce qui se cache derrière cette Gedenke dich daran. souviens-toi. Durch dieses Gebet, Et tu vois cette prière, durch dieses Gebet, au travers de cette prière, hat Gott gezwungen, sich an sein Erinnerungsbuch zu schauen. donc il a obligé Dieu à se souvenir. Hat Gott gezwungen, Il a obligé Dieu sein Erinnerungsbuch zu öffnen und das zu schauen, was dort geschrieben ist. à ouvrir son livre de souvenirs et pour voir ce qui est écrit. Ach Herr, gedenke doch daran. Oh Éternel, souviens-toi. Bringt Gott dazu, Donc il amène Dieu sich an etwas zu erinnern. à se rappeler quelque chose. Also wenn man von dem Gebet von Hiskia spricht, Et lorsqu'on parle de la prière d'Ézéchias, das ist ein Gebet, wo du das Erinnerungsbuch Gottes aktiviert. et c'est là maintenant où on envoie Dieu à se rappeler du livre de souvenirs. Du bringst Gott dazu, sein Erinnerungsbuch zu öffnen. Et là maintenant tu envoies Dieu à ouvrir le livre de souvenirs. Aber was ist ein Erinnerungsbuch? Mais qu'est-ce qu'un livre de souvenirs? In einem Erinnerungsbuch Et dans un livre de souvenirs, werden die schönen Momente deines Lebens festgehalten. ce sont des beaux moments de ta vie qui sont Die schönsten Momente deines ce Lebens. sont les plus beaux moments de ta vie. Oh, da habe ich geheiratet. Et là, en tout cas, je me suis marié. Danach sind wir in Urlaub Et gegangen. ensuite, nous sommes allés en vacances. Oh, dann habe ich Zwillinge Et bekommen. nous avons eu des jumeaux. Und mein Mann hat so einen tollen Job gehabt wegen den Zwillingen. Et mon mari a eu un travail stable. In diesem Jahr haben wir ein neues Haus gebaut. Et dans cette même année, nous avons construit Das une maison. sind die schönen Momente. Ce sont les beaux Und in moments. diesem Jahr habe ich mich taufen lassen. Et dans cette année, je me suis fait baptiser. Da habe ich die Taufe des Heiligen Geistes erlebt. Et là, j'ai vécu vraiment le baptême du Saint-Esprit. In diesem Monat habe ich jemanden geheilt durch Gottes Kraft. Et dans ce mois, j'ai guéri quelqu'un au Also das Erinnerungsbuch, Et dans le livre de in souvenirs, diesem Buch sind alles festgehalten. et c'est là que Alles, was schön ist. et les choses qui sont belles Alles, sont was marquées là-bas. wichtig gewesen ist in deinem Leben. Et ce qui est vraiment important dans ta vie. Und Gott hat ein Erinnerungsbuch. Et Dieu a ce livre de souvenirs. Weißt du, dass Gott ein Erinnerungsbuch hat? Est-ce que tu sais que Dieu a ce livre de Wir souvenirs? nehmen Malachi Kapitel 3. Prenons Malachie, le chapitre 3. Malachi Kapitel 3, Malachie chapitre 3, Vers 16. verset 16. Jedes Mal, wenn man von Malachi spricht, dann denkt jeder am 10. Wir reden nicht heute von 10. Et là, lorsqu'on parle de Malachie, on pense directement à Du sollst keine Angst haben, das Buch aufzumachen. Tu n'as pas peur d'ouvrir ton livre. Malachi Kapitel 3, Vers 16. Oui, le Malachie chapitre 3, verset 16. Da besprachen sich die miteinander, welche den Herrn fürchteten, und der Herr achtete darauf und hörte es. Und ein Gedenkbuch wurde von ihm geschrieben für die, welche den Herrn fürchten und seinen Namen hochachten. Alors ceux qui craignent l'Éternel se parlaient l'un à l'autre. L'Éternel fut attentif et il écouta.
Et un livre de souvenirs fut écrit devant lui, pour ceux qui craignent l'Éternel et qui honorent son nom. Vers 17. Und sie werden von mir, spricht der Herr, der Herrscharen, als mein auserwähltes Eigentum behandelt werden, an dem Tag, den ich bereite. Und ich will sie verschonen, wie ein Mann seinen Sohn verschont, der ihm dient. Ils seront à moi, dit l'Éternel des armées. Ils m'appartiendront au jour que je prépare. J'aurai compassion d'eux, comme un homme a compassion de son fils qui le sert. Halleluja. Amen. Wir sehen hier, Gott hat ein Erinnerungsbuch. Ici, nous voyons que Dieu a un livre de souvenirs. Und dieses Buch ist nicht für jede Person geschrieben. Et ce livre n'est pas écrit pour tout le monde. Er sagt hier, das Buch ist nur für Menschen, die Gott fürchten. Et ici, il a dit que ce livre est pour ceux seulement qui le craignent. Dieses Buch ist nur für Menschen geschrieben, die Gott fürchten. Et ce livre est pour ceux seulement qui craignent le Seigneur. Menschen, die seinen Namen ehren. Et ceux-là même qui honorent son nom. Menschen, die Gott dienen. Ceux-là même qui servent le Seigneur. Gott hat ein Erinnerungsbuch für solche Menschen. Et Dieu a un livre de souvenirs pour les telles Und diese personnes. Menschen sind sein Eigentum. Et ces personnes doivent être sa propriété. Sie sind sein Eigentum. Ils sont sa propriété. Und in diesem Buch Et dans ce livre, sagt Gott selber, et Dieu dit lui-même, wird dich verschonen. il dit qu'il va te protéger. Wird dich Il verschonen. va te protéger. Das steht in dem Erinnerungsbuch von Gott. Et cela est écrit dans le livre de Kein Dieu. Mensch hat das geschrieben. Aucun homme n'a écrit cela. Kein Mensch hat das prophezeit. Aucun homme n'a prophétisé Gott cela. selber hat gesagt, Dieu lui-même a dit, weil du in diesem Erinnerungsbuch stehst, parce que tu t'inscris dans le livre weil de du Dieu, seinen Namen fürchtest, parce que tu crées weil son du nom, seinen Namen respektierst, parce que tu respectes son nom, wird dich verschonen. il va te garder, il va te protéger. Und wenn wir auch im zweiten Buch Mose Et lesen, lorsque nous lisons dans le livre d'Exode, Kapitel 17, Vers 11, à partir du chapitre 17, wir sehen, dass Israel im Kampf war gegen Amalek. nous voyons ici le combat entre Israël et Amalek. Im zweiten Buch Mose, Kapitel 17, Vers 11. Et dans le livre d'Exode, le chapitre 17, à partir du verset 11, Halleluja, sie waren im Kampf gegen Amalek. ils étaient en combat contre Amalek. Und Mose, die Bibel sagt, jedes Mal, wo Mose seine Hand erhöhte, Où Moïse a levé sa main, war Israel stärker. Israël était fort. Und als er seine Hände siegte, Et lorsque Aaron und Hur kamen, Mose zu unterstützen. Aaron et Rue sont venus pour le soutenir, Mose nahm einen Stein, er setzte sich drauf. et Moïse a pris Seine Hände waren hoch. et ses mains étaient encore haut. Hur war links, Aaron war rechts. Lui était à gauche et Aaron était. Und sie haben seine Hände unterstützt. Et ils ont soutenu sa main. Und Joshua war im Kampf gegen Amalek. Et Josué était en combat Und contre sie Amalek. haben Amalek besiegt. Et ils ont vécu Amalek. Was ist danach passiert? Et qu'est-ce qui s'est passé là? Sie haben diesen Sieg in dem Erinnerungsbuch geschrieben. Et ils ont écrit cette victoire dans le livre de souvenirs. Sie haben diesen Sieg in dem Erinnerungsbuch Et geschrieben. ils ont inscrit encore Das heißt, in diesem Buch ça veut dire hat que Gott deine Siege dort geschrieben. ça veut dire que dans ce livre, Dieu a inscrit, In diesem Buch dans ce livre, hat Gott etwas Tolles über dich geschrieben. Dieu a écrit quelque chose en fait de spécial pour toi. Hat etwas Tolles über dich Il a écrit geschrieben. quelque chose de spécial pour toi. Halleluja. Amen. Und in Esther Kapitel 2, Et dans le livre d'Esther, le chapitre 4, Vers 21 bis 23, à partir du verset 21 au verset 23, es geht Mardochée. là il s'agit là de Mardochée. Mardochée saß an der Tür des Königs. Mardochée était assis à la porte du roi. Und hat zwei Menschen gehört, die den König töten wollten. Et il a entendu deux hommes parler qui voulaient tuer encore le roi. Hat einen Mordplan gehört gegen Et il a den König. entendu vraiment une préparation à faire de Mardochée hat Esther sofort informiert. Et Mardochée a tout de suite informé Esther. Esther hat den König informiert. Et Esther a informé le roi. Und die zwei Menschen wurden festgehalten. Et les deux hommes ont été arrêtés. Und das Leben des Königs wurde gerettet. Et vraiment la vie du roi a été sauvée. Und dieses Ereignis wurde in dem Erinnerungsbuch geschrieben, was Mardochée getan hat. Et cela encore a été inscrit dans le livre de souvenirs. Halleluja. Amen. Also Gott hat ein Erinnerungsbuch. Dieu a un livre de souvenirs. Und Hiskia wusste das ganz genau. Et Ézéchias savait cela. Wusste, was in diesem Buch geschrieben Il ist. savait que cela était écrit dans le livre de souvenirs. Wusste, was Gott über ihn geschrieben hatte. Il savait ce que Dieu avait écrit sur lui. Dans Und hat dieses Erinnerungsbuch im Gebet aktiviert. il a activé encore ce livre-là dans sa Hat prière. Gott gesagt, denke dort daran her. Il a dit Seigneur, oh Seigneur, souviens-toi. Denke auch daran her. Souviens-toi, oh Seigneur. Liebe Brüder und Schwestern der Gemeinde, Chers frères et sœurs en Christ, du sollst eins wissen. tu dois cela, tu dois Die cela. EMBC hat ein
Erinnerungsbuch. L'MBC a encore un livre. Manchmal musst du dieses Buch aktivieren. Parfois, tu dois activer ce livre. Herr, denke dort daran. Oh Seigneur, souviens-toi. Denke dort daran, Souviens-toi. was du über die EMBC geschrieben hast, Herr. Ce que tu as écrit sur la MBC. Denke dort daran. Souviens-toi, Seigneur. Wer war Hiskia? Qui était Wer war Hiskia, solche Gebete zu machen? Qui était Ézéchias pour faire une telle prière? Weil nicht jeder kann so ein Gebet machen. Parce que c'est pas n'importe qui fait ça. Nicht jeder kann eine Prophetie Gottes enden. C'est pas n'importe qui peut changer la. Nicht jeder kann die Entscheidung Gottes enden. C'est pas n'importe qui peut changer la. Wer war Hiskia? Qui était Ézéchias? Was hat sein Leben geprägt? Qu'est-ce que nous savons sur sa vie? Wir nehmen 2. Buch Könige, Kapitel 18. Nous prenons 2 Rois, le chapitre. 2. Buch Könige, Kapitel 18, Vers 1. 2 Rois, chapitre 18, verset 1. Im 3. Jahr Hoseas, des Sohnes Elas, des Königs von Israel, wurde Hiskia König, der Sohn Ahas, des Königs von Juda. La 3e année d'Osée, fils d'Éla, roi d'Israël, Ézéchias, fils d'Achaz, roi de Juda, régna. Vers 2. Mit 25 Jahren wurde König und regierte 29 Jahre lang in Jerusalem. Il avait 25 ans lorsqu'il devint roi et il régna 29 ans à Jérusalem. Und der Name seiner Mutter war Abia, eine Tochter Zacharias. Sa mère s'appelait Abi, fille de Zacharie. Und tat, was recht war in den Augen des Herrn, ganz wie es sein Vater David getan hatte. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel, entièrement comme avait fait David son père. Vers 4. Schaffte die Höhen ab und zerbrach die Steinmale und hieb Aschera-Standbilder und zertrümmerte die eherne Schlange, die Mose gemacht hatte. Il fit disparaître les hauts lieux, brisa les statues, abattit les idoles et mit en pièces le serpent d'airain que Moïse avait fait. Denn bis zu dieser Zeit hatten die Kinder Israels ihr geräuchert und man nannte sie Neshustan. Car les enfants d'Israël avaient jusqu'alors brûlé des parfums devant lui. On l'appelait Neshustan. Vers 5. Vertraute dem Herrn, dem Gott Israels, sodass unter allen Königen von Juda keiner seinesgleichen war, weder nach ihm noch vor ihm. Il mit sa confiance en l'Éternel, le Dieu d'Israël. Et parmi tous les rois de Juda qui vinrent après lui ou qui le précédaient, il n'y en a point eu de semblable à lui. Hing dem Herrn an, wich nicht von ihm ab und befolgte die Gebote, die der Herr dem Mose geboten hatte. Il fut attaché à l'Éternel, il ne se détourna point de lui. Et il observa le commandement que l'Éternel avait prescrit à Moïse. Vers 7. Und der Herr war mit ihm und überall, wo ihn zog, hatte gelingen. Et l'Éternel fut avec Ézéchias, qui réussit dans toutes ses entreprises. Wer war Hiskia? Qui était Ézéchias? Was für ein Mann war so ein Gebet zu machen? Quel type d'homme était-il pour faire une telle sorte de prière? Wir lesen hier, mit 25 Jahren wurde König. Et nous voyons ici que là, à partir de 21 ans, il était déjà roi. 25 ans. 25 ans, il était Mit déjà roi. 25 Jahren À 25 ans, il était déjà roi. wurde König von Juda. Et il était déjà roi de Juda. Und 29 Jahre lang hat in Jerusalem regiert. Et il a régné sur Jérusalem pendant 23 ans. 29 ans. 29 ans. Alléluia. Amen. 29 Jahre lang Pendant 29 ans. hat in Jerusalem regiert. Et il a régné sur Jérusalem. Was hat in seiner Amtszeit getan? Et qu'est-ce qu'il a fait pendant son temps de Was hat service? für Gott getan? Qu'est-ce qu'il a fait pour Dieu? Tat alles, was gut in den Augen Gottes Il a fait ce gewesen qui ist. était bon aux yeux de l'Éternel. Hat den Willen Gottes getan. Il a fait la volonté de Dieu. War ein König, der gedient hat wie David. Et il était un roi qui a servi comme David. Und Hiskia war der einzige König, der Israel von Götzendienst vollständig befreit hat. War der einzige. Et Ézéchias était le seul roi qui a banni les idoles d'Israël. Die anderen Könige haben versucht, Et les autres rois d'Adi ont essayé, aber das war nicht komplett weg. mais ce n'était pas complètement détruit. War der einzige König Il était le seul roi in der Geschichte von dans Israel, l'histoire d'Israël der Götzendienst komplett abgeschafft hat. et qui avait complètement détruit, abattu toutes les idoles. Hat die Höhe
il a détruit le haut lieu d'Astarté et Baal. Hat alles zerstört. Il a tout détruit. Den Götzen in Israel. Et les idoles en Israël. Astarté, Baal. Baal. Hat alles zerstört. Il a tout détruit. Halleluja. Amen. Auch die Schlange von Mose wurde zerstört. Même aussi le serpent des reins de Moïse. Die bronzene Schlange von Mose. Le serpent des reins. Wir kennen alle die Geschichte von Israel. Nous connaissons déjà l'histoire In d'Israël. der Wüste wurden die Kinder von Israel von giftigen Schlangen gebissen. Et dans le désert, l'enfant d'Israël fut mordu par des serpents. Geheilt zu werden, mussten sie eine bronzene Schlange schauen, gerettet zu werden. Et pour être sauvé, il devait maintenant regarder au serpent des reins. Und alle, die diese Schlange schauten, wurden geheilt. Et tous ceux qui ont regardé au serpent des reins ont été guéris. Danach hat Israel diese bronzene Schlange behalten. Et c'est là maintenant qu'Israël a conservé ce serpent des reins. Und was haben die später gemacht? Et qu'est-ce qu'ils ont fait plus tard? Sie fing an, jetzt die bronzene Schlange anzubeten. Ils ont commencé maintenant à adorer ce serpent des Sie reins. fing an, diese Schlange als Götzen zu nehmen. Et maintenant ils ont pris maintenant ce serpent des reins comme idole. Hiskia hat das gesehen. Et Ézéchias a vu ça. Sagt, das kann nicht sein. Il dit que ça ne peut pas être Dass possible. man anstatt Gott anzubeten, eine bronzene Schlange anbetet. Adore Dieu, l'homme a prié maintenant le serpent des reins. Hat diese Schlange zerstört. Et il a détruit ce serpent. Und viele Christen verhalten sich genauso wie die Kinder Israeler. Et aujourd'hui, beaucoup de chrétiens se comportent comme les enfants Wenn wir d'Israël. die Schriften lesen, Lorsque nous lisons les Écritures, in Johannes Kapitel 3, Vers 14, dans Jean, le chapitre 3, bis 15, à partir du verset 13, Johannes 3, Vers 14 bis 15, à partir du chapitre 14 à 15, dort steht geschrieben, là il est écrit, dass genauso wie Mose die bronzene Schlange erhöht hatte, de la même manière dont Moïse a élevé le serpent des reins, musste Jesus Christus auch erhöht werden, c'est comme ça aussi que Jésus doit être élevé, damit alle, die an ihn glauben, gerettet werden. afin que tous ceux qui croient en lui soient sauvés. Das heißt, diese Schlange in der Wüste war die Repräsentation von Jesus Ce Christus. serpent dans ce désert était comme la représentation de Jésus. Deshalb Jesus Christus selber wurde erhöht am Kreuz. Jésus lui-même a été élevé à la croix, Damit alle, die von der Sünde gebissen wurden, afin que tous ceux qui ont été maudits par les péchés gerettet werden durch Jesus soient Christus. sauvés par Jésus. Alle, die Jesus Christus schauen, Tous ceux qui regardent à Jésus gerettet werden. soient sauvés. Aber was passiert heute? Mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Anstatt auf Jesus zu Au schauen, lieu de regarder à Jésus, wir schauen das Kreuz. on regarde la croix. Heute beten viele Christen das Kreuz als Holz an. Aujourd'hui, beaucoup de chrétiens prient encore la croix comme bois. Sie beten das Kreuz als Holz an. Donc ils adorent encore la croix. Sie comme haben le bois. Jesus Christus vergessen Donc ils ont oublié Jésus. und sie glauben an das Kreuz viel mehr als an Jesus Mais Christus. ils croient beaucoup à la croix qu'en Jésus. Sie tragen auch sogar Ketten mit Kreuzen, auch hier großen Ils Kreuzen. portent même encore des chaînes en croix. Sie glauben an ihre Halsketten, Donc ils croient encore en cette... aber sie glauben nicht an Jesus Christus. mais ils ne croient pas en Das Jésus. ist Götzendienst. Mais ça sont des idoles. Das ist Götzendienst. C'est de Das l'idolâtrie. Kreuz kann dir nichts bringen. Et la croix ne peut rien t'apporter. Nur das Werk Jesu am Kreuz hat uns gerettet. Seulement l'œuvre de Jésus à la croix peut te Das sauver. Kreuz als Holz, als Kette, als Deko kann dir nicht helfen. Et la croix en tant que chaîne, en tant que bois, c'est un décor, ça ne peut rien Das ist t'apporter. der Grund, warum viele moderne Gemeinden keinen Kreuz mehr in den Gemeinden haben. Et c'est pour cela que beaucoup de communautés modernes n'ont plus de croix dans leur Weil irgendwann haben die Christen angefangen, das Kreuz anzubeten. Wenn die in die Gemeinde kommen, sie beugen Knie vor dem Holz und sie beten das Holz an, mehr als Jesus Christus selber. C'est à chaque fois que lorsqu'ils viennent encore dans la communauté, ils voient la croix, automatiquement ils fléchissent les genoux, ils commencent à adorer la croix au lieu de Jésus. Deshalb viele Gemeinden haben das Kreuz abgeschafft in ihren C'est Gemeinden. pour cela que beaucoup de communautés ont levé ces croix. Hiskia hat diese Schlange abgeschafft in Israel. Et Ézéchias a détruit ce serpent en Israël. Halleluja! Amen. Was hat Hiskia noch gemacht? Et qu'est-ce qu'Ézéchias a fait? Hat Israel gereinigt. Et il a purifié Israël. Hat Israel Il a gereinigt. purifié Israël. Israel von Götzendienst befreit Il a purifié Israël enfin des idolâtries, des cultes und idoles. gereinigt Et il les a purifiés. und das Feuer der Erweckung angezündet. Et il a allumé encore la flamme de l'éveil en eux. Halleluja! Amen. Wenn wir das zweite Buch Chronik lesen, Lorsque nous lisons le livre de 2 Chroniques, Kapitel 30, le chapitre 30, wir sehen noch, was Hiskia
on voit getan encore hat. ce qu'Ézéchias a fait. Zweites Buch Chronik, Kapitel 30, 2 Chroniques, Vers 1 bis 5. versets 1 à 5. Und Hiskia sandte Boten an ganz Israel und Juda und schrieb auch Briefe an Ephraim und Manasseh, dass sie zum Haus des Herrn nach Jerusalem kommen sollten, um dem Herrn, dem Gott Israel, das Passa zu feiern. Alléluia. Amen. Ézéchias envoya des messagers dans tout Israël et Juda. Et il écrivit aussi des lettres à Ephraim et à Manassé pour qu'ils vinssent à la maison de l'Éternel à Jérusalem célébrer la Pâque en l'honneur de l'Éternel, le Dieu d'Israël. Und wenn wir Vers 5 lesen, und sie verfassten einen Aufruf, der in ganz Israel von Beersheba bis Dan verkündigt werden sollten, dass sie kommen sollten, um dem Herrn, dem Gott Israel in Jerusalem, das Passa zu halten. Et là, au verset 5, il est écrit ici, ils décidèrent de faire une publication dans tout Israël, depuis Beersheba jusqu'à Dan, pour que l'on vint à Jérusalem célébrer la Pâque en l'honneur de l'Éternel, le Dieu Denn d'Israël. sie hatten es lange Zeit nicht mehr gefeiert, wie es vorgeschrieben ist. Car il n'était plus célébré par la multitude comme il était écrit. Wir kennen die Geschichte des Passafest. Donc nous connaissons tous l'histoire de la Irgendwann Pâque. hat Israel dieses Feier nicht mehr gefeiert. Et Alléluia. Das Passa wurde nicht mehr gefeiert. Et la Pâque n'était plus célébrée. Israel war geteilt. Israel Norden und Süden. Sie waren geteilt. Et Israël était séparé, Israël nord, sud. Und das Passa war nicht mehr gefeiert. Et la Pâque n'était plus célébrée. Hiskia war der einzige König, der Israel versammelt hat. Et Ézéchias était le seul roi qui a pu rassembler Israël. Hat Briefe geschickt. Et il a envoyé des lettres. Und sie haben wieder angefangen, das Passa zu feiern. Ils ont recommencé à célébrer la fête, la Pâque. Um Gott anzubeten. Et à adorer Dieu. Um Gott zu preisen. Et à louer Dieu. Wir sehen hier, war ein Mann der Erweckung. Et ici nous voyons que c'était un homme de réveil. Was hat Hiskia noch getan? Qu'est-ce qu'il a fait encore Wir nehmen Ézéchias? Sprüche Kapitel 25. Nous prenons Proverbe. Sprüche 25. Vers 1. Proverbe 25. Le verset 1. Weitere Sprüche Salomos in der Zeit Hiskias zusammengetragen. Das ist der Vers. Wir sehen hier, Hiskia hat alle Sprüche von Salomo veröffentlicht. Donc ici on voit qu'Ézéchias a publié tous les proverbes de Salomon. Ja, viele Sprüche, die Salomos geschrieben hat. Tous les proverbes que Salomon a Hat écrits. alles versammelt und dann veröffentlicht. Et il a tout rassemblé et il les a publiés. Wir nehmen zweites Buch Könige Kapitel 19. Nous prenons encore le livre Zweites de Rois, Buch Könige Kapitel 19. 2 Rois, Vers 14. Hiskia war verset 14. noch ein Mann des Vertrauens. Er vertraute Gott sehr. Donc Ézéchias était un homme de confiance. Wenn wir hier im Kapitel 19 lesen, Et lorsque nous lisons ici au chapitre es 4, geht um den König von Assyrien. Es geht um den König von Assyrien, donc là il s'agit là du roi d'Assyrie, d'Assyrie, der Sanherib hieß. Sanherib. Sanchérib, qui s'appelle Sanchérib. Und Sanherib hat Hiskia bedroht mit Israel. Et Sanchérib a menacé Ézéchias. Hat das Königtum von Hiskia bedroht. Et il a menacé Ézéchias. Wollte Israel attackieren. Il voulait attaquer Israël. Was hat Hiskia gemacht? Et qu'est-ce qu'Ézéchias a fait? Zweites Buch Könige 19, Vers 14. Als nun Hiskia den Brief aus der Hand der Boten empfangen und gelesen hatte, ging er hinauf in das Haus des Herrn und Hiskia breitete ihn aus vor dem Herrn. Halleluja. Amen. Zweites Buch Könige, Kapitel 19, Vers 14. Vers 14. Also Hiskia hat den Brief von Sanherib bekommen. Donc Ézéchias a reçu la lettre de Sanchérib. Mit seinen Bedrohungen, Donc avec sa menace, mit seinen Demütigungen. avec son humiliation. Du Hiskia, ich werde dich Et attackieren. toi Ézéchias, je vais t'attaquer. Du Hiskia, ich mache dich fertig heute. Toi Ézéchias, je finis avec toi aujourd'hui. Du Hiskia, deine Götter können dir nicht helfen. Et toi Ézéchias, Dieu ne peut rien Ich faire. habe alle Könige vernichtet. Et j'ai détruit tous les dieux. Wer bist du, um widerstehen zu können? Du kannst das Et nicht. qui es-tu pour me résister? So hat Hiskia bedroht. Et c'est comme ça qu'il a menacé Wie Ézéchias. hat Hiskia reagiert? Et comment est-ce qu'Ézéchias a Er hat réagi? die Bedrohungen genommen Il a pris
Er hat den Brief genommen il a pris les lettres und er hat vor Gott ausgebreitet. et il a placé ça. Il a déroulé devant le Il a Seigneur. déroulé devant le Seigneur. Alléluia. Er hat alles ausgerollt vor den Herrn. Et il a déroulé cela devant Er le hat Seigneur. die Betrüge vor Gott gebracht. Et il a apporté encore ses menaces devant le Wir Seigneur. sehen hier, dass Hiskia nicht an seine eigenen Kräfte geglaubt hat. Et on voit qu'Ézéchias n'a pas cru en ses propres Er hat forces. sich nicht an seine eigene Kraft verlassen. Il ne s'est pas confié en ses Er hat sich forces. nicht auf seine Armee verlassen. Il ne s'est pas remis à son armée. Sondern er war jemand, der immer Gott vertrauen konnte. Egal wie die Situation war. On peut voir que c'était quelqu'un qui se confiait toujours au Seigneur. Halleluja. Und er hat etwas Gutes vor den Augen Gottes getan. Et encore, il a fait encore des choses qui étaient bien aux Und wir yeux. sehen, warum er hier so betet. Et on voit ici maintenant pourquoi. Wenn wir nochmal zurückkommen, 2. Buch Könige, Kapitel 20 lesen, Lorsque nous revenons encore au chapitre 20, Vers 4, also Vers 3 bis 8, à partir du verset 3 à er 8, sagt, ach Herr, gedenke dort daran, dass ich in Wahrheit und mit ganzem Herzen vor dir gewandelt bin. Amen. Er ist in Wahrheit vor Gott gewandelt. Donc là, maintenant, il s'est tourné vers la vérité de Dieu. Il a marché dans la vérité. Il a marché la vérité. Er ist in Wahrheit gewandelt. Il a marché dans la vérité de Dieu. Wir sehen auch noch hier was Wichtiges. Et on voit encore ici ce qui est important. Er hat mit ganzem Herzen Gott gedient. Et il a servi le Seigneur avec tout son cœur. Sein Herz war nicht geteilt. Et son cœur ne s'est pas séparé. Und er hat getan, er sagt, und getan habe, was gut in deinen Augen ist. Et il a fait ce qui est bien aux yeux de Dieu. Und Hiskia weinte sehr. Et Ézéchias a beaucoup pleuré. Halleluja. Amen. Hiskia wusste, was er für Gott getan hatte. Donc Ézéchias savait ce qu'il avait pour Dieu. Und er hat Gott daran erinnert. Et il a rappelé cela à Dieu. Er hat Gott daran erinnert. Il a rappelé cela à Dieu. Was ist passiert? Qu'est-ce qui s'est passé? Wenn wir weiterlesen, Vers 4. Lorsque nous lisons au verset 4, Als aber Jesaja noch nicht aus dem mittleren Hof hinausgegangen war, da geschah es, dass das Wort des Herrn folgendermaßen an ihn erging. Esaïe qui était sorti n'était pas encore dans la cour du milieu lorsque la parole de l'Éternel lui fut adressée en ce terme. Kehre und sage zu Hiskia, dem Fürsten meines Volkes, Retourne et dis à Ézéchias, chef de mon peuple. so spricht der Herr, der Gott deines Vaters David. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David. Ich habe dein Gebet erhört und deine Tränen angesehen. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes. Siehe, ich will dich heilen. Voici, je te guérirai. Am dritten Tag wirst du in das Haus des Herrn hinaufgehen. Le troisième jour, tu monteras à la maison de l'Éternel. Und ich will zu deinen Lebenstagen noch 15 Jahre hinzufügen. Halleluja. J'ajouterai à tes jours 15 années, je te délivrerai, toi et cette ville. Halleluja. Amen. Gott hat seine Prophetie geändert. Dieu a changé sa prophétie. Der Tod wurde ins Leben umgewandelt. Et la mort fut changée en vie. Die Krankheit wurde in Heilung umgewandelt. Et la maladie fut changée en guérison. Und Hiskia durfte 15 weitere Jahre leben. Et Ézéchias encore a eu le droit de vivre encore pendant 15 ans. Halleluja. Amen. Wenn du das Gebet von Hiskia aussprichst, Quand tu fais la prière d'Ézéchias, dann muss etwas geschehen. quelque chose doit se passer. Wenn du das Gebet von Hiskia aussprichst, Quand tu fais la prière d'Ézéchias, dann Gott muss etwas tun. Dieu doit faire quelque chose. Halleluja. Amen. Der Punkt wurde in Komma durch Komma ersetzt. Et vraiment, le point va se changer maintenant en virgule. Der Punkt in dem Leben von Hiskia Et le point dans la vie d'Ézéchias wurde durch ein Komma ersetzt. s'est changé en virgule. Das Leben geht weiter. Halleluja. Das Leben geht weiter. Halleluja. Es muss weitergehen. Ça doit aller, ça doit Und continuer. Gott hat nicht nur in das Erinnerungsbuch geschaut, Et Dieu n'a pas seulement regardé dans lui de ce aber er hat seine Tränen gesehen. mais il a regardé aussi à ses Er hat gesehen, wie Hiskia geweint hatte. Il a regardé à comment est-ce que Ézéchias a pleuré. Er hat gesehen, wie ernst Hiskia seine Situation genommen hatte. Il a regardé à comment est-ce que Ézéchias a pris la situation au sérieux. Und er hat einfach mal gewirkt in seinem Leben. Et vraiment, il a agi dans sa vie. Gott selber ist gekommen und er hat ihm Leben geschenkt. Halleluja. Et Dieu lui-même est venu, il lui a apporté la Die vie. Frage ist, was sind deine Werke im Haus des Herrn? Et la question est, quelles sont tes œuvres dans la maison du Seigneur? Kann Gott sich auf deine Werke stützen, um angreifen zu können? Et est-ce que Dieu peut s'appuyer sur tes œuvres afin de pouvoir te soutenir? Du kannst das Gebet von Hiskia nicht aussprechen, Tu ne peux pas faire la prière d'Ézéchias wenn dein Leben nicht vor Gott korrekt ist.
lorsque ta vie n'est pas correcte devant Dieu, Gott kann sein Erinnerungsbuch nicht öffnen, Dieu ne peut pas ouvrir son livre de souvenirs. wenn du noch Götzen in deinem Leben hast. Lorsque tu as encore des idoles dans ton cœur. Hiskia musste Israel reinigen. Ézéchias devait, a dit, purifier Israël. Musste den Götzendienst zerstören. Il devait détruire toutes ces idoles. Musste die bronzene Schlange zerstören. Il devait détruire le serpent des reins. Hat so stark Gott gedient. Et il a servi Dieu fortement. Dann an den Tag, wo krank gewesen ist, Et là, jusqu'à ce qu'au jour il soit malade, Gott konnte sein Erinnerungsbuch öffnen. Dieu maintenant a pu ouvrir son Damit livre Gott sein Buch öffnen kann, afin que Dieu puisse ouvrir du son livre. sollst ein korrektes Leben vor ihm führen. Tu dois avoir une vie correcte. Was sind deine Werke im Haus des Herrn? Quelles sont tes œuvres dans sa maison? Was sind deine Werke als Christen? Quelles sont tes œuvres en tant que chrétien? Was tust du im Verborgenen? Qu'est-ce que tu Was tust du, wenn du zu Hause bist? Qu'est-ce que tu fais dans le secret? Was tust du, wenn du bei der Arbeit bist? Qu'est-ce que tu fais lorsque Was tu tust travailles? du, wenn du in der Dunkelheit bist? Qu'est-ce que tu fais lorsque tu es dans Was les sind ténèbres? deine Werke? Quelles sont tes œuvres? Das ist die Frage heute. C'est ça la question aujourd'hui. Kann Gott sich trauen, das Erinnerungsbuch zu öffnen? Est-ce que Dieu peut s'appuyer dessus pour pouvoir ouvrir le livre? Ist dein Name eigentlich in diesem Buch geschrieben? Est-ce que ton nom est vraiment écrit dans ce livre? Weil im Malachi Kapitel 3 dieses Buch ist nur für Menschen, die Gott dienen. Parce que dans Malachie, ce livre est pour ceux seulement qui craignent le Dieses Seigneur. Buch ist nur für Menschen, die Gott fürchten. Et ce livre est pour ces personnes qui craignent le Dieses Seigneur. Buch ist nur für Menschen, die Gott lieben. Et ce livre est seulement pour ces personnes qui Solange aiment du le Gott Seigneur. nicht liebst, C'est seulement pour une personne qui aime le Seigneur. solange du Gott nicht liebst, Tant que tu n'aimes pas le Seigneur, solange du weit von Gott lebst, tant que tu vis loin du Seigneur, solange du weit von seinen Geboten lebst, tant que tu vis loin de son commandement, du kannst nicht wie Hiskia tu beten. ne peux pas prier comme Ézéchias. Herr, gedenke dort daran. Oh Seigneur, souviens-toi. An was soll sich erinnern? À quoi doit-il se souvenir? An was? À quoi? Was hast du getan? Qu'est-ce qu'il a fait? Was tust du in deinem Haus? Qu'est-ce que tu fais dans sa maison? Was tust du in deinem Haus? Qu'est-ce que tu fais dans sa maison? An was soll sich erinnern? À quoi doit-il se souvenir? Sag mir, an was? Dis-moi, à Wenn quoi? dein Leben schaust, Lorsque tu vois ta vie, an was kann Gott sich erinnern? à quoi Dieu peut-il se souvenir? Wenn du im Not bist, Lorsque tu es dans l'urgence, wenn du im Sterbenbett liegst, an was soll sich lorsque Gott tu es couché sur ton erinnern? lit de mort, à quoi Dieu peut se souvenir? An was soll sich erinnern? À quoi Dieu peut-il se souvenir? Das ist die Frage an uns heute. Et c'est la question maintenant. pour Gott nous. hat ein Erinnerungsbuch. Dieu a un livre de souvenirs. Und dieses Buch kannst du aktivieren im Gebet. Et ce livre, on peut l'activer dans. Nehemia hat dieses Buch auch genutzt. Néhémie a aussi utilisé ce livre. Wenn wir Nehemia Kapitel 13 lesen, Lorsque nous lisons Néhémie, le chapitre 13, Vers 22, le verset 22, wir sehen auch hier, dass Nehemia mit diesem Buch gebetet hatte. et nous voyons que Néhémie a vraiment utilisé ce livre en priant. Nehemia Kapitel 13, Vers 22. Donc Néhémie, Und ich befahl den Leviten, sich zu reinigen und zu kommen, um die Tore zu hüten, damit der Sabbattag geheiligt werde. Mein Gott, gedenke mir auch dessen und verschone mich nach deiner großen Gnade. Halleluja! Alléluia. Nehemia sagt zu dem Herrn, gedenke doch daran, was ich tue und verschone mich. Et Néhémie a dit au Seigneur, souviens-toi, oh Seigneur, de ce que j'ai fait et vraiment protège-moi. Wir wissen, was Nehemia in Israel getan hat. Et nous savons ce que Néhémie a fait en Israël. Hat die niederzerrissene Mauer wieder gebaut. Et Néhémie a dit à reconstruire le mur qui était détruit. Hat eine Erweckung in Israel gebracht. Et il a porté le réveil en Israël. Trotz Widerstände, trotz Angriffe. Malgré les attaques, malgré les Ist oppositions. mutig geblieben. Et il est resté là. Ist dran Et geblieben. il est resté là. Und hier spricht ein Gebet. Et là maintenant il fait une prière. Hier gedenke daran. Et Seigneur, souviens-toi Und verschone mich. et Halleluja. protège-moi. Und wenn wir Et weiterlesen, lorsque nous continuons à lire, Vers 28. le verset 8, le verset Und 28. einer von den Söhnen Jojadas, des Sohnes El-Shashib, des hohen Priesters, hatte sich mit Sambalat, dem Oroniter, verschwägert. Den jagte ich von mir weg. Gedenke an die, mein Gott, die das Priestertum den Bund des Priestertums und der Leviten befleckt haben. Auf Französisch. Un des fils de Jojada, fils d'Eliashib, le souverain sacrificateur, était gendre de Sambalat, le honorite.
je les chassais loin de moi. Souviens-toi d'eux, ô mon Dieu, car ils ont souillé le sacerdoce et l'alliance contractée par les sacrificateurs et les Lévites. Halleluja. Amen. Nehemia wollte Israel heiligen. Donc Néhémie voulait purifier Israël. Er wollte Erweckung einführen. Donc il voulait introduire. Er hat Widerstände gesehen durch Sanballat und Tobija und ihre ganze Gruppe. Donc il a vu l'opposition au travers de Sanballat et puis son groupe. Welches Gebet sagt er hier? Et qu'est-ce qu'il a prié, il fait ici? Erster Punkt hier. Gedenke daran, was ich getan habe und verschone mich. Ich, Nehemia. Premier point, il dit Seigneur, souviens-toi de ce que j'ai fait et protège-moi, moi Néhémie. Zweiter Punkt. Deuxième point. Oh Herr, du sollst daran denken, dass diese Widerstand geleistet haben. Sie haben gegen das Werk gekämpft. Seigneur, tu dois te rappeler que ces personnes-là vraiment se sont tournées contre toi. Sie haben das Priestertum befleckt. Et ils ont souillé le sacerdoce. Also, es gibt zwei Arten von Büchern. Donc il y a deux. Es gibt ein Buch, wo dein Name steht, alle die Gott fürchten, alle Gott dienen. Es gibt ein Buch für sie geschrieben. Donc il y a un livre où tous ceux qui craignent le Seigneur, ils sont. Gott soll sie verschonen. Et Dieu doit. Und das zweite Buch Et le deuxième livre. ist das Erinnerungsbuch, Et c'est le livre de souvenirs. das für deine Feinde geschrieben ist. Là où le nom de tes ennemis sont écrits. Ein Buch für deine Feinde. Un livre pour tes ennemis. Die dich attackieren. Ceux qui t'attaquent. Es gibt ein Erinnerungsbuch für sie. Il y a un livre de souvenirs pour eux. Die Hexen, die dich fressen wollen. Et la sorcellerie qui veut te dévorer. Es gibt ein Erinnerungsbuch für sie. Il y a aussi un livre pour cela. Die dich krank machen wollen. Ceux qui veulent te rendre malade. Deine Finanzen attackieren Ceux qui wollen. attaquent tes finances. Deine Kinder attackieren Ceux wollen. qui veulent attaquer tes enfants. Deine Ehe attackieren Ceux qui veulent wollen. attaquer ton mariage. Es gibt ein Erinnerungsbuch für sie. Il y a un livre de souvenirs pour eux. Nehemia sagt hier, gedenke daran, Le Seigneur, Néhémie a dit, Seigneur, dass souviens-toi diese deinen Dienst befleckt haben. que ceux-là t'a dit ont souillé ton sacerdoce. Liebe Brüder und Schwestern, Chers frères et sœurs, manchmal müssen wir auch dieses Buch aktivieren. parfois nous devons aussi activer ce livre. Manchmal müssen wir auch dieses Buch aktivieren. Parfois nous devons aussi activer ce Wir livre. müssen unser eigenes Erinnerungsbuch aktivieren, Nous ne devons pas seulement activer notre livre de souvenirs damit Gott uns verschont, pour que Dieu nous protège. sondern wir müssen auch das andere Buch aktivieren. Erinnerungsbuch. Ça, c'est le livre de souvenirs. Ein Buch, das für deine Feinde geschrieben ist. Et un livre qui est écrit pour tes souvenirs, pour tes ennemis. Ein Buch, das gegen deine Feinde geschrieben ist. Et un livre qui est écrit contre tes ennemis. Und das lohnt sich, das Buch zu öffnen. Et ça vaut la peine d'ouvrir ce livre. Damit Gott sieht, was gegen dich geplant ist. Afin que Dieu voie ce qu'ils ont programmé contre Damit toi. Gott deine Leiden siehst. Afin que Dieu voie tes souffrances. Damit Gott deine Kämpfe siehst. Afin que Dieu voie tes combats. Damit Gott deine Tränen siehst. Afin que Dieu voie tes larmes. Halleluja. Amen. Was ist passiert mit Hiskia? Et qu'est-ce qui s'est passé avec Ézéchias? Er hat das Buch aktiviert. Et il a activé le livre. Gott hat ihn geheilt. Et Dieu l'a guéri. Aber wenn wir weiterlesen, Mais lorsque nous continuons à wir lire, sehen, dass Hiskia, nous voyons que Ézéchias, der Gotteshand erlebt hatte, qui a vécu la main de Dieu, der Gotteshand gesehen hatte, et qui a vu la main de Dieu, dieser Hiskia wurde voller Hochmut. et vraiment, Ézéchias, c'est-à-dire, était vraiment rempli d'orgueil. Voller Hochmut. Rempli d'orgueil. Nach seiner Heilung, Après sa guérison, dann sandte der König von Babel Menschen zu ihm. Der König von Babel et vraiment, le roi de Babel est venu sur lui. sandte Boten zu ihm. Et il est venu, Il a envoyé des il Messager. a envoyé des messagers. Und was tat Hiskia? Et qu'est-ce que Ézéchias a Er fait? zeigt sein ganzes Reichtum, alles was bei ihm war, sein Schatz. Guck mal, was ich habe bei mir. Et il dit, Hochmut. maintenant, t'as dit à toute sa maison, regardez ce que j'ai avec moi. Er hat alles gezeigt. Et il a tout montré. Da kam Jesaja, was haben diese Menschen bei dir gesehen? Et vraiment, Esaïe est venu dire, mais qu'est-ce que ces gens-là font avec toi? Jesaja sagte, ich habe alles bei mir gesagt, ich habe nichts versteckt. Et vraiment, Ézéchias a dit, j'ai fait tout ça par moi-même, j'ai rien caché. Voller Hochmut. Rempli d'orgueil. Viele Menschen enden leider so. Et beaucoup de personnes finissent malheureusement comme ça. Nachdem Gott stark gewirkt hat durch ihr Gebet, Après que Dieu ait puissamment agi dans leur prière, werden sie voller Hochmut. ils deviennent maintenant remplis Sie d'orgueil. waren schwer krank. Ils étaient gravement malades. Sie haben ein Gebet ausgesprochen. Ils ont fait une prière. Gott ist gekommen. Dieu est venu Sie wurden geheilt. et ils ont été guéris. Danach wurden sie hochmütig. Maintenant, Ich habe gebetet. et j'ai prié. Ich bin ein Bischof. Ra, bra, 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 bra. Bra, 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 bra. Sie ändern ihren Namen
Donc ils cherchent maintenant leur nom. In der Zukunft soll ich mich der Interplanetar Bishop International heißen. Dans le futur maintenant, il se fait maintenant interplanétaire bishop. Der Aufersteher von toten Menschen. Et le ressuscité encore des morts. Ich bin der, vor dem der Tod hat keine Chance. Et je suis celui dont la mort n'a aucune chance. Ja? Die Krankheit hat keine Chance vor mir. Et la maladie n'a aucune chance devant moi. Hochmut. L'orgueil. Hochmut. L'orgueil. Hochmut. L'orgueil. Was ist passiert? Qu'est-ce qui s'est passé? Der König von Babel. Et le roi de Babel. Auf diesen Grund konnte dann jetzt kommen, dann Israel angreifen. Et à partir de là maintenant, il pouvait attaquer Israël. Jesaja hat gesagt, weil du alles gezeigt hast, wird kommen und alles wegnehmen von deinem Haus. Et Isaïe lui a dit, à cause de ça maintenant, à cause de ce que tu as fait, tu as tout montré. Deine Söhne, deine Kinder. Tes enfants, tes fils. Hiskia sagt, das ist nicht schlimm. Et Ézéchias dit, bon, c'est pas grave. Hauptsache, das ist nicht in meiner Zeit. Ich bin gestorben nachher. Le plus important, c'est pas dans mon temps, je suis déjà mort. Könnt ihr euch vorstellen, was Hiskia danach sagt? Vous vous imaginez, Er tut etwas. donc il fait ça. Und die Konsequenzen müssen seine Kinder. Et les conséquences, ce sont les enfants qui doivent Müssen payer. das zahlen. Qui doivent payer cela. Weil das nicht in seiner Lebenszeit ist, Parce que ce n'est pas dans son temps les das restes, ist nicht sein ce Problem. n'est pas son problème. Und wir haben viele Christen, die heute so Nous sind. avons beaucoup de chrétiens comme ça. Solange etwas sie nicht betrifft, Tant qu'ils ne sont pas touchés, sie beten nicht. ils ne prient pas. Sie tun nicht. Ils ne font rien. Wenn ihr Bruder krank X ist, Lorsque leur frère est malade, sie malade, fasten nicht, sie beten nicht. ils ne prient pas, ils ne gênent pas. Wenn ihre Gemeinde attackiert ist, Lorsque leur communauté est attaquée, sie beten nicht. ils ne prient pas. Solange sie persönlich nicht betroffen sind, Tant qu'ils ne sont pas concernés personnellement, sie fasten nicht, ils ne gênent pas. sie beten Ils ne nicht. prient pas. Nein, das ist die Sache der Non, Pastor. ça c'est la fête du pasteur. Das ist die Sache der Pastor und seine Non, Gebetgruppe. ça c'est la fête du pasteur et son. Das ist die Sache der Pastor und sein Kongo-Team. Et ça c'est la fête du pasteur et son équipe de Congo. Halleluja. Amen. Die Sache der Pastor und seine Kongolesen. Et ça c'est la fête du pasteur et la fête du Congo. Halleluja. Amen. Solange sie nicht betroffen sind, Donc tant qu'ils ne sont pas touchés, concernés, sie beten nicht. ils ne prient pas. Lieber Bruder, Chers frères, ich komme jetzt zum Schluss. et je viens maintenant à. Wir können alle Gebete machen. Nous pouvons faire toutes sortes de prières. Nous pouvons Aber faire wenn wir prier. Gottes Hand sehen, Mais lorsque nous voyons la main de die Dieu Ehre soll für Gott sein. et la gloire doit revenir au Seigneur. Ehre soll immer für Gott sein. La gloire doit toujours nous revenir. Die Ehre soll immer für Gott sein. La gloire doit être pour le Seigneur. Und das, was wir hier lernen dürfen durch die Geschichte von Hiskia. Et c'est ce que nous devons maintenant apprendre au travers de l'histoire. Das Gebet von Hiskia ist sehr effektiv. Et la prière d'Ézéchias est très Wir efficace. können im Gebet Gottes Buch öffnen. Nous pouvons ouvrir. Aber nachdem wir le- Gottes Hand gesehen haben, Mais après que nous ayons vu la main de Dieu, dann müssen wir erstmal in der Demut bleiben. mais nous devons maintenant être dans l'humilité. In der Demut Dans bleiben. l'humilité. In der Demut bleiben. Rester dans l'humilité. Du wirst heute beten. Et tu vas prier aujourd'hui. Du wirst erstmal Gott Danke sagen für dein Leben. Tu vas dire merci au Seigneur pour ta Du vie. wirst ihm Danke sagen für diese Predigt. Tu vas dire merci au Seigneur pour cette Ich prédication. weiß nicht, welche Punkte dich angesprochen haben. Et c'est ce point dont nous avons parlé. Du wirst erstmal sagen, Herr, ich brauche deine Kraft. Tu vas dire Seigneur, j'ai besoin de ta Ich force. brauche deine Kraft. J'ai besoin de ta force. Hiskia hat sich gegen die Wand gedreht Ézéchias s'est tourné contre le mur und hat gebetet. et il a prié. Hiskia hat sich aber gegen die Wand gedreht. Ézéchias s'est tourné contre le Er mur hat seine Situation geschaut. et il a regardé sa Er ist situation. nicht weggelaufen, Et il n'est pas parti. aber er hat die Situation geschaut Mais il a regardé la und situation er hat gebetet. et il a prié. Du willst heute wie Hiskia Tu vas beten. prier comme Ézéchias. Du willst wie Hiskia Tu beten. vas prier comme Ézéchias. Ich weiß nicht, welche Situation du Je erlebst. ne sais pas quelle situation que tu Ich traverses. weiß nicht, welche Situation deine Familie Je ne sais erlebt. pas quelle situation tu Aber traverses. du willst diese Situation in den Augen schauen. Mais tu vas regarder la situation dans Du les willst yeux. diese Situation in den Augen Tu schauen. vas regarder la situation dans les Fängt yeux. jetzt an zu beten im Namen Jesus Christus. Commence à prier. Während der Pianist uns Pendant que le begleitet. pianiste nous Du accompagne, willst beten. tu vas prier. Du willst Tu beten. vas prier. Du willst deine Situation in den Augen schauen. Tu vas prier la terre. Oh Herr, Oh Seigneur. im Namen Jesus Au nom de Christus. Jésus-Christ. Du bist Herr, du bist würdig, Herr. Cher Seigneur, tu Du es bist digne. Herr, du bist würdig, Herr. Seigneur, tu es Wir digne. erheben die Stimme, Vater. Nous élevons la voix In deinem Namen, en Vater. ton nom, In Seigneur. deinem Namen, En ton Herr. nom, Seigneur. Unabhängig davon, was wir erleben, Herr. Wir stehen auf, Vater. Nous nous levons maintenant, Und wir Seigneur. stehen vor jeder Situation. Nous tenons devant cette Wir situation. stehen vor jeder Krankheitssituation. Nous tenons devant chaque Wir situation de stehen vor maladie. jeder Krankheitssituation. Nous tenons devant chaque situation de Im maladie. Namen Jesus Christus. Bete weiter, bete weiter. Continue à prier. Bete weiter, bete weiter. Bete weiter, bete weiter, bete
bete weiter. Im Namen Jesu Au nom de Christus. Jésus. Im Namen Jesu Christus. Im Namen Jesu Christus. Bete weiter, bete weiter, bete weiter. Bete weiter, bete weiter. Schaut auf deine Situation. Regarde ta situation. Schaut auf deine Situation. Regarde ta situation. Und präsentiere die Situation Gottes Kraft. Et présente cette situation. Präsentiere deine Situation Gottes Macht. Et présente la situation. Präsentiere deine Situation, Et présente cette wie situation. stark dein Gott ist. Bete weiter, bete weiter. Egal was wir erleben, egal was wir erleben, egal was wir erleben, Vater, in deinem Namen hier, wir laufen nicht mehr weg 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 hier, im Namen Jesu Christus, im Namen Jesu Christus, wir laufen nicht mehr weg hier, wir bleiben, Vater, vor der Situation her, wir stehen hier, vor der Situation, vor der Krankheitssituation, vor der Situation her, vor Schulden her, vor Problemen her, wir stehen hier, vor jeder Situation und wir bringen das Ganze her, vor dir, ins Gebet her, im Namen Jesu Christus. Du bist würdig her, du bist her, wir proklamieren dich her, wir proklamieren deinen Namen her, im Namen Jesu Christus. Bete weiter, bete weiter, bete weiter, bete weiter. Ich will eine Frau des Gebets sehen. Ein Mann des Gebets sehen. Eine Frau des Gebets sehen. Ein Mann des Gebets sehen. Du willst zu den Herrn schreien. Vater, gib mir die Kraft. Es gibt Situationen, wenn diese Situationen sich präsentieren, du hast keine Kraft zu beten. Wenn die Situation kommt, die Angst ist so groß, dass du nicht mehr beten kannst. Aber Hiskia hat keine Angst gehabt. Hiskia hat keine Angst vor dem Tod gehabt. Er ist aufgestanden. Er hat gebetet. Er hat gebetet. Er hat gebetet. Du willst gegen die Angst beten. Gegen die Angst beten. Gegen die Einschüchterung gebeten. Du willst einfach die Situation brechen. Und Gottes Kraft rufen. Gottes Kraft rufen. Bete weiter, bete weiter. Bete Vater, du bist hier. Vater, du bist wirklich hier. Ich proklamiere dich her. Ich proklamiere dich her. In deinem Namen her. In deinem Namen her. Ich brauche deine Kraft. Ich brauche deine Kraft her. Ich brauche deine Kraft, Vater. In meinem Leben her. Ich brauche deine Kraft, Vater. Vor jeder Situation. Vor jeder Situation her. Ich brauche deinen Mut her. Ich brauche deine Kraft, Vater. In
Wand. Ézéchias s'est tourné contre le mur. Wandte sich gegen die Wand. Il s'est tourné contre le mur. Und wir haben die Wand definiert als Symbol der Blockaden. Et nous avons défini le mur comme symbole du blocage. Als Symbol der Barriere, die auf dem Weg steht. Comme symbole qui se. Wenn eine Mauer da ist, kannst du nicht vorangehen. Lorsqu'il y a un mur devant toi, tu ne peux pas avancer. Wenn eine Wand da ist, kannst du nicht Lorsqu'il vorangehen. y a un mur, tu ne peux pas avancer. Wir werden alle geistliche Mauern niederreißen. Nous allons maintenant prier, nous allons Wir werden alle geistliche Mauer zerstören. tout mur spirituel, nous allons les Die détruire. Wand, die der Feind vor dir gestellt hat. Et le mur que l'ennemi a Die construit devant toi. Wand, die der Feind vor dir gebaut hat. Le mur que l'ennemi a construit devant Du toi. versuchst voranzugehen, dann komm. Blockade, du kannst nicht mehr Tu vorangehen. essaies d'avancer, il y a un mur qui vient, tu peux pas Du avancer. versuchst voranzugehen, kommt immer eine Barriere. Tu essaies d'avancer, il y a toujours une Du barrière. willst heute diese Mauer Tu zerstören. dois détruire ce mur aujourd'hui. Du willst diese Wand zerstören. Tu dois détruire ce mur aujourd'hui. Durch das Gebet. Au travers de la prière, Fallen die Mauer. tu vas faire tomber les murs. Durch das Gebet. Par la prière, Fallen die Mauer. Bete weiter, bete weiter, bete weiter. Im Namen Jesu Christus. Im Namen Jesu Christus.
Jésus. Die Mauer, die vor deinem Leben steht, Les murs qui sont dans ta vie soll fallen im Namen Jesu Christus. sont maintenant au nom de Die Jésus. Wand, die vor dir steht, Le mur qui tient devant toi soll fallen im Namen Jesu tombe Christus. maintenant au nom de Jésus. Alle Blockaden dieses Jahr, Tout blocage, ich erhebe diese Blockaden. j'élève ce Ich blocage. erhebe diese Blockaden. J'élève ce Sie blocage. weichen im Namen Jesu Christus. Alle Barrieren, Toute barrière, alle Barrieren Barriere in deiner Gesundheit, dans ta santé, in deinen Finanzen, in deiner Ehe, bei der Arbeit, in deiner Ausbildung, im Namen Jesu au nom Christus. de Jésus. So wahr mein Gott Gott ist. Aussi fait que mon Dieu est So wahr mein Gott über alles steht. Dieu est vrai. Diese Mauer muss fallen. Diese Mauer muss fallen. Maintenant, Die Mauer, die die Generationen attackiert. qui attaque encore les générations. Die Mauer in deiner Familie, Le mur de ta famille die die Generationen attackiert. attaque encore les générations. Diese Mauer hat eine Limit gesetzt. Ce mur a mis une limitation. Diese Mauer hat eine Limit gesetzt. Ce mur a placé une Im limitation. Namen Jesu Au Christus. nom de Jésus. Ich zerreiße diese Mauer. Ich zerreiße diese Mauer. Ich zerreiße diese Mauer. Ce mur. Ab heute. À partir d'aujourd'hui, Ab heute. Du gehst voran. tu avances. Du bleibst nicht mehr an der gleichen Stelle. Tu ne restes pas encore à la même Du place. bleibst nicht mehr an der gleichen Tu ne Stelle. restes plus à la même place. Du gehst Tu voran. avances. Dein Leben geht voran. Ta vie Deine avance. Kinder gehen voran. Tes enfants avancent. Du gehst voran. Deine Kinder gehen voran. Deine Familie geht voran. Im Namen Jesu Christus. Alle geistlichen Grenzen. Alle geistlichen Grenzen. Alle geistlichen Grenzen sind erhoben. Im Namen Jesu Christus. Sind erhoben. Im Namen Jesu Christus. Sind erhoben. Im Namen Jesu Christus. Alle Ketten der Limitation sind gebrochen. Alle Ketten der Krankheiten sind gebrochen. Alle Ketten der Misserfolge sind jetzt gebrochen. Im Namen Jesu Christus. Im Namen Jesu Christus. Dein Herr ist König. Er steht über alles. Il se tient devant toutes choses. Ab heute, À partir d'aujourd'hui, du gehst einen Schritt voran. et tu avances des pas. Du gehst einen Schritt voran. Tu avances des pas. Keine Situation Aucune situation kann dich festhalten. ne peut te maintenir. Keine Situation Aucune situation wird dich festhalten. ne va te Er maintenir. macht die Tür auf für dich heute. Il ouvre encore les portes pour toi. Er macht die Tür auf für dich Ouvre heute. les portes aujourd'hui. pour toi. Voranzugehen. Et tu avances. Voranzugehen. Avanza. Voranzugehen. Avanza. Voranzugehen. Tu avances. In Offenbarung Kapitel 20, Apocalypse, le chapitre Vers 11. 20. Und ich sah einen großen weißen Thron und den, der darauf saß. Vor seinem Angesicht flohen die Erde und der Himmel. Und es wurde kein Platz für sie gefunden. Vers 12. Und ich sah die Toten, kleine und großen, vor Gott stehen. Und es wurden Bücher geöffnet. Und ein anderes Buch wurde geöffnet. Das ist das Buch des Lebens. Et le livre qui fut ouvert, c'est le livre de la vie. Du wirst ein Gebet machen. Et tu vas faire une prière. Herr, Seigneur, Herr, Seigneur, schreibe meinen Namen in dem Buch des Lebens. inscris mon nom dans le livre de vie. Schreibe meinen Namen Inscris mon nom in diesem Buch. dans ce livre. Keine Situation Aucune situation soll meinen Namen in diesem Buch löschen. ne doit effacer mon nom de ce Keine livre. Situation Aucune situation ne doit soll meinen Namen löschen. effacer mon nom. Hiskia hat die Götzen zerstört. Ézéchias a détruit les idoles. Hat die Götzen in deinem Leben zerstört. Il a détruit les Du idoles. wirst die Götzen in deinem Leben zerstören. Et tu vas détruire les idoles dans ta vie. Unser Vater, Et tu as dit, Seigneur, keinen Götzendienst aucune idole soll meinen Namen löschen. ne doit effacer mon nom. Bete ihn an, bete ihn an. Rede zu ihm, rede zu ihm. Rede zu ihm, rede zu ihm. Rede zu ihm, rede zu ihm. Vater, du bist Herr. Vater, du bist würdig, Herr. Oh Herr, Oh Seigneur, schreibe meinen Namen in dem Buch des Lebens. Schreibe meinen Namen in dem Buch des Lebens. Schreibe meinen Namen in dem Buch des Lebens. Schreibe meinen Namen in dem Buch des Lebens.
Lebens. Oh Herr, du bist treu, du bist würdig, Herr. Der Götzendienst, geh raus von deinem Leben. Der Götzendienst, geh weg von mir. Der Götzendienst, geh weg von dieser Gemeinde. Vater, gedenke daran, gedenke daran, gedenke daran, dass wir dich lieben, Herr, dass wir dich dienen, Herr, dass wir dich lieben, Herr, dass wir dich lieben, Vater. Du bist treu, Vater. Oh Herr, schreibe meinen Namen her. Schreibe meinen Namen her. Schreibe meinen Namen her. Es gab viele Bücher vor dem Thron Gottes. Et il y a beaucoup de livres devant le trône de Dieu. In der geistlichen Welt es gibt auch viele Bücher. Dans le monde spirituel, il y a beaucoup de livres. Die Hexerei hat auch sein Buch. La sorcellerie aussi a son livre. Und in diesem Buch sie schreiben alle Pläne, was sie vorhaben. Et dans ce livre, ils écrivent encore tous les plans qu'ils ont l'intention de Sie faire. schreiben alles, was sie gegen dich haben. Ils écrivent ce qu'ils vont faire contre toi. Du wirst einfach deinen Namen in diesem Buch löschen. Et tu vas tout simplement supprimer ton nom dans ce Du livre. wirst deine Finanzen löschen. Tu vas supprimer encore Deine tes finances, Arbeit löschen. ton travail. Alles, was die Hexerei in diesem Buch geschrieben hat. Tout ce que la sorcellerie Du a écrit, wirst das löschen im Namen tu vas Jesus Christus. supprimer cela au nom de Lass uns Jésus. beten im Namen Jesus Christus. Au nom de Vater, Jésus. im Namen Jesus Christus. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Im Namen Jesus Christus, Vater. Im Namen Jesus Christus. Ich lösche meinen Namen. Ich lösche meinen Namen von dem Blut der Hexerei. Ich lösche meinen Namen von dem Blut der Hexerei. Von dem Blut der Krankheiten. Im Namen Jesus Christus. Von dem Buch der Fruchtlosigkeit. Ich lösche meinen Namen her. Oh Herr, alles was der Feind geschrieben hat über mich in dem Buch des Todes, in dem Buch der Krankheit, in dem Buch der Krankheit, in dem Buch des Todes, in dem Buch der Misserfolge. Ich lösche meinen Namen. Ich lösche meinen Namen. Mein Name steht nicht mehr in diesem Buch. Mein Name steht nicht mehr in diesem Buch. Im Namen Jesu Christus. Im Namen Jesu Christus. Mein Name steht nicht mehr in diesem Buch. Mein Name steht nicht mehr in diesem Buch. Meine Familie steht nicht mehr in diesem Buch. Meine Kinder stehen nicht mehr in diesem Buch. Im Namen Jesu Christus. Im Namen Jesu Christus. Du bist Herr. Du bist würdig. Du bist Herr. Du bist würdig. Ich danke dir, Herr. Die Präsenz Gottes ist sehr stark in dem Raum. La présence de Dieu est vraiment forte en ce moment. En ce lieu. Danke, Jesus Christus. Merci Jésus. Esther Kapitel 6, Vers 1. Esther, le chapitre 6. In derselben Nacht konnte der König nicht schlafen. Und er ließ das Buch der Denkwürdigkeit, die Chronik, herbringen. Daraus wurde dem König vorgelesen. Da fand sich, dass darin geschrieben war, wie Mardochäi angezeigt hatte, dass Bidkar und Teres, die beiden Kämmerer des Königs, die die Schwelle hüteten, danach getrachtet hatten, Hand an den König Ahasveros zu legen. Und der König sprach: Was für Ehre und Würde haben wir dafür, Mardochäi zuteil werden lassen? Da sprachen die Knechte des Königs, die ihm dienten. Man hat ihm gar nichts gegeben. Halleluja. Amen. Mardochäi hat von dem Mordplan gehört. Et Mardochæi a entendu le plan de mort, Was gegen den König geplant war. ce qui était programmé contre le roi. Hat den König gerettet. Et il a sauvé le roi. Das wurde im Buch geschrieben. Mais ça a été écrit dans le livre. Danach hat man nichts gemacht. Et là, Die haben Mardochäi vergessen. et ils ont oublié Mardochæi. Mardochäi vergessen. Ils ont oublié Mardochæi. Bis ein Tag gekommen ist. Jusqu'à ce qu'un jour arrive. Die Bibel sagt, der König konnte an diesem Tag nicht mehr schlafen. Et à ce jour-là, le roi ne pouvait plus dormir. Er konnte nicht mehr schlafen. Il ne pouvait plus dormir. Er sagt, lies mir das Erinnerungsbuch kommen. Et il dit, faites-moi venir enfin le livre de souvenirs. Und das Buch ist gekommen. Et quand le livre est venu, Sie haben vorgelesen. et ils ont lu, Und er hat gesehen, was Mardochäi für ihn getan hat. et il a vu ce que Mardochæi a fait. Dann stellt er die Frage, was hat man für Mardochäi getan? Et il a vu vraiment ce que Mardochæi a fait pour lui. Er hat gesagt, nein, wir haben nichts für ihn getan.
Et il a dit, vraiment, nous avons Halleluja. Amen. Du wirst heute beten. Et tu vas prier aujourd'hui. Wahrscheinlich hast du schon viel für den Herrn getan. Peut-être que tu as fait beaucoup de choses pour le Seigneur. Viel für sein Werk getan. Beaucoup pour son œuvre. Was hast du bekommen? Et qu'as-tu reçu? Was hast du bekommen? Qu'as-tu reçu? Wahrscheinlich haben Menschen dich vergessen. Certainement, Manchmal tun wir Dinge, Menschen vergessen uns. parfois nous faisons des choses pour les choses que les gens oublient. Und du Sachen, du siehst keine Ergebnisse. Et nous faisons des choses et il n'y a que Das steht ça. nur in dem Erinnerungsbuch. Fertig. Et ça reste seulement dans le livre de souvenirs. Aber du hast nichts zurückbekommen, nichts passiert. Mais tu n'as rien reçu en retour. Du wirst heute Tu beten. vas prier aujourd'hui. Was hat man Mordechai gegeben? Et qu'est-ce que Was hat Mordechai bekommen? qu'est-ce que Mardochée a Du reçu? wirst heute beten. Tu vas prier aujourd'hui. Und wie Hiskia beten. Et tu vas prier. Vater, öffne dein Erinnerungsbuch. Tu vas dire, Seigneur, ouvre ton livre de souvenirs. Öffne dein Erinnerungsbuch Ouvre ton livre de und souvenirs. schaut, was ich getan habe. Et regarde ce que j'ai fait pour toi. Schaut, was ich getan habe. Regarde ce que j'ai fait pour toi. Der Himmel soll lesen, was ich getan habe. Et le seul doigt, les cieux Die Erde soll lesen, was ich dieses Jahr in der EMBC getan doit habe. lire ce que la MBC a fait. Der Himmel soll lesen, was ich seit Jahren in dieser Gemeinde gedient habe. Et le ciel doit lire ce que j'ai fait pour toi. Lass uns beten im Namen Jesu Christus. Commençons à prier. Rede zu deinem Herrn. Et prions, on parle au Seigneur. Das Gebet soll von dem Herzen kommen. Et ta prière doit Dein être Gebet soll von deinem Herzen kommen. ta prière doit venir de ton cœur. Er soll sich daran erinnern. Il doit vraiment se Er souvenir. soll sich daran erinnern. Il doit se souvenir. Deine Dienste in der EMBC, deine Aufgaben der EMBC, alles was du in der Gemeinde tust, deine Opfer, deine Zehnte, deine Investition, alles was du tust hier in der Gemeinde, deine Zeit in dieser Gemeinde, er soll sich daran erinnern. Er soll sich daran erinnern. Er soll sein Erinnerungsbuch öffnen. Er soll sein Erinnerungsbuch öffnen. Ich weiß nicht, was du wartest. Ich weiß nicht, was du erwartest. Ich weiß nicht, was dein Gebetanliegen ist. Aber er gibt dir die Möglichkeit, das Erinnerungsbuch zu öffnen. Oh Herr, oh Herr, gedenke daran, unsere Lobpreisteam, gedenke daran, unsere Instrumentisten, Herr, gedenke daran, die Gebetgruppen, Vater, gedenke daran, die Gastronomiegruppe, Herr, gedenke daran, oh, die ganze Gemeinde, unsere Kinder, Vater, unsere Kinder, Herr, gedenke daran, dass wir dich lieben, Herr. Seigneur, nous t'aimons. Bleib in der Anbetung, während der Pianist weiter spielt. Dans l'adoration pendant que le pianiste continue à jouer. Niemand soll dich vergessen. Personne ne doit t'oublier. Niemand soll dich vergessen. Personne ne doit t'oublier. Niemand soll deine Werke vergessen. Personne ne doit oublier tes œuvres. Niemand soll deine Werke vergessen. Personne ne doit oublier tes œuvres. Niemand soll deine Werke vergessen. Personne ne doit oublier tes œuvres. Niemand soll deine Werke vergessen. Personne ne doit oublier tes œuvres. Alle, die dich vergessen haben, Tous ceux qui t'ont oublié, ich proklamiere im Namen Jesu Christus, clame au nom de Jésus. das Erinnerungsbuch zu öffnen, Que le livre de souvenirs s'ouvre. um zu schauen, was du für sie getan Parce hast. qu'ils voient ce que Ich tu as fait. proklamiere im Namen Jesu Christus, Proclame au nom de du Jésus. hast viele Menschen geholfen. Et tu as aidé beaucoup de Du personnes. hast viel Geld verteilt, Menschen geholfen. Et tu as donné beaucoup d'argent à ces Du hast personnes. Menschen unterstützt im Gebet. Et tu as soutenu les gens Du en warst prière. für sie da. Et tu étais là pour Aber eux. diese haben dich vergessen. Et ils t'ont oublié. Ich proklamiere Et je im Namen Jesu proclame au nom de Christus, Jésus. so wahr Gott real ist, Aussi vrai das que tu es, Erinnerungsbuch zu que le öffnen livre de souvenirs s'ouvre und maintenant. an dich zu denken. Et maintenant qu'il pense à An toi. dich zu denken. Et qu'il se rappelle de An toi. dich zu Qu'il se souvienne denken. de toi. Im Namen Au Jesu nom de Christus. Jésus. Im Namen Au Jesu nom de Christus. Jésus. In dieser Atmosphäre wollen wir unser Abendmahl nehmen. Dans cette atmosphère, nous allons maintenant prendre la Sainte Seine. Du bleibst in Gedanken, Et tu restes en prière. du bleibst im Geist. Tu restes en esprit. Unser Lobpreisteam kann uns mit Anbetung begleiten, Et le groupe de louange nous mit dem gleichen Lied. avec le même chant. Danke, Jesus Christus. Merci Jésus-Christ.
dit monte ici. Jésus te dit monte ici. Il te dit monte ici. Et moi je répondis, Papa me voici. Et moi je répondis, Papa me voici. Tu peux chanter, tu peux accompagner aussi. Même ta fille, si tu connais le chant. Jésus te dit monte ici. Et moi je répondis, Papa me voici. Et moi je répondis, Papa me voici. Jésus te dit monte ici. Il te dit monte ici. Jésus te dit monte ici. Il te dit monte ici. Et moi je répondis, Papa me voici. Moi je répondis, Papa me voici. Il te dit monte ici. Jésus te dit monte ici. Il te dit monte ici. Jésus te dit monte ici. Alors dis que tauf sind die vollkommen. Ceux qui sont baptisés peuvent venir. Alors dis pour l'immersion tauf sind die Ceux qui étaient baptisés par immersion peuvent venir. Weiter singen. Wir machen das Schlussgebet. On fait la prière de la fin. Vater im Himmel, ich danke dir. Père qui est aux cieux, Ich danke dir für diesen Gottesdienst. je te dis merci pour ce culte. Ich danke dir für dein Wort. Je te dis merci pour ta parole. Lehre uns beten, Vater. Apprends-nous à prier, Père. Lehre uns beten wie du, Herr. Apprends-nous à prier comme toi, Seigneur. Wir wollen, Vater, dich erreichen durch unsere Gebete. Nous voulons t'atteindre au travers de Eine prières. Beziehung mit dir aufbauen, Herr. Nous voulons encore construire Tief une bei relation der avec toi. Intimität hineinwachsen, Vater. Construire une intimité avec toi, Seigneur. Vater, wir haben heute gelernt, wie Hiskia gebetet hat, Nous avons Herr. appris aujourd'hui comment Ézéchias a prié. Wir wollen wie Hiskia wandeln, Vater. Nous voulons prier comme Ézéchias, Aber in der Demut, Vater. mais avec In der humilité. Liebe, Vater. Mais dans Oh Herr, danke für den Sieg über alle Widerstände, Herr. Merci, Seigneur, encore pour la victoire sur Danke toute für die résistance. Mauer und die Wand, die gefallen sind, Herr. Merci encore pour les murs et les murailles qui sont Danke für tombés. die Autorität, die du uns gibst als Gemeinde, Herr. Merci, Seigneur, pour l'autorité que tu nous donnes dans Ich notre segne autorité. jede Person hier in diesem Raum. Je bénis toute personne en Ich segne unsere Woche, Herr. Je bénis notre semaine. Wir gehen erfüllt. Nous partons Wir bénis. gehen mit deiner Kraft. Nous partons encore dans ta Wir gehen mit deinem puissance. Segen. Nous partons encore dans la Im victoire, dans Namen ta Jesus puissance. Christus. Au nom de Jésus. Amen. Amen.